When we join the celebration there in Cebu, God gave me the word that says, disunity cause destruction. Ang pagka-watak-watak o ang pagka-walay panaghiusa murisulta o kalaglagan o katalagman. Unya na ba ang mahimong nining higayon na gusto ako nga mahimo nimong anak. Apan ang imong katuyuan sa akong kinabuhi. Si Ginoong Jesus nga imong bugtong anak, nga imong gigasa, nga imong gitugyan, aron sa akong kapasayloan sa akong mga sala. O Ginoong Jesus, Jesus reign.